Fy enw Iwan Pritchard a rydw i'n bennaeth yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bryweder. Fe goron ni yn 2012 gyda 71 o ddisgyblion. Rydyn ni erbyn hyn gyda dros 900 o ddisgyblion. Dwi'n gweld fy rôl i fel rhywun sydd yn galluogi staff a disgyblion a rhanddeiliaid eraill i fod eisiau i'r newid yna fod yn llwyddo. Rydyn ni wedi bod yn cyflwyno'r newidiadau yn raddol yma ym Mryweder. Dydyn ni ddim yn gweld y newid fel rhywbeth cyflym sydd yn gallu digwydd dros nos. Mae'n hynod o bwysig bod ni'n dod â phawb gyda ni fel rhanddeiliaid. Mae'n hynod o bwysig bod y staff a'r disgyblion, y llywodraethwyr a'r rhieni i gyd yn ymwybodol o pam bod y newid yn digwydd, bod nhw i gyd yn prynu mewn i'r weledigaeth ar gyfer y newid. Dwi'n meddwl bod e'n hynod o gyfroes i'r plant ac i ni fel rhieni i weld y cwricwlwm newydd yn dod mewn. Mae'n holl bwysig bod y plant yn ymarn ni yn cael yr un profiadau, yr un gwybodaeth, fel sylfaen cyn bod nhw'n dod i'r ysgol uwchradd a bod nhw gyd yn dechrau yn yr un man, felly fi'n credu bod e'n peth gwych iddyn nhw. Ychydig flynydd yn ôl, ddath holiadau rownd i ni rieni lenwi mewn a mae'n braf cael gwybod bod yn barn ni wedi cael ei gymryd mewn i ystyriaeth yn sylfaenu'r cwricwlwm newydd. Dwi wedi cael lot gwell syniad o ran sut mae meysydd gwahanol yn plethu gyda'i gilydd a hefyd wrth weld sut mae pethau'n datblygu i ni'n gweld wedyn sut ni'n gallu adeiladu ar ben hynny a sicrhau mwy o continuum wrth iddyn nhw ddysgu. Felly, be wnaeth yr ysgol oedd mapio allan yr holl adran yr cwricwlwm roeddwn ni wedi dysgu ers cynnwys allweddol 3. A felly, be gwnaethon ni ar ôl mapio hynny allan oedd edrych yn y rhan yr roeddwn ni wedi dysgu a edrych os oedd hwnna wir yn berthnasol neu angrheidiol ar gyfer disgyblion yn y dyfodol. Ar ôl wedyn edrych ar ôl be o'n i wedi dysgu, wnaethon ni edrych ar be o'n i'n teimlo fel oedd ar goll o'r cwricwlwm a be ddylai cael ei ddysgu i ddisgyblion yn y dyfodol. Ac felly o hynny, wnaethon ni roi adborth i'r athrawon ar sut dylai'r cwricwlwm yn newydd mae'r ysgol yn dylunio edrych a pa hanes dylai ddisgyblion ddysgu. O ran trefnu a cynllunio'r cwricwlwm i ni, mae'r elfen o gydweithio wedi bod yn holl bwysig. Da ni wedi bod yn glwstwr clos ac agos ers y cychwyn a mae'r ysgolion o ddefnydd y clwstwr wedi cydweithio ar nifer o brosiectau yn llwyddiannus iawn. Felly pam ddath i'n amser i benderfynu ar sut ydym ni'n mynd i weithio ar y cwricwlwm newydd, oedd o yn benderfyniad eitha rhwydd a naturiol i ni bod ni yn cydweithio hwn fel clwstwr yn hytrach na trio gweithio ar y cwricwlwm fel ysgolion unigol. Ac wrth gydweithio wedyn, da ni wedi gallu rhannu syniadau, da ni wedi gallu rhannu gofidiau a trafod y gofidiau yna a dod i benderfyniadau gyda'n gilydd. Ac o ganlyniad, da ni'n gryfach a mae'r cwricwlwm, dwi'n meddwl, yn gryfach hefyd.